Thessalon ko ran he ni Paul chakwat pani na bung khat chang khat sin chang le ni tiang sianak kan nei tlang pe Paul Silas le Timothy in Thessalonica khua I ummi ko ran pathian kan pa le boi pa Jesu Christa asimi nan le na cha kan lo kwan pathian kan pa le boi pa Jesu Christ in jang fa nak le dai nak lo pe ram se Christ arat sal tiki thu chen nak ka ule kan auta nan ma I ruanga pathian ne na kan lung a oi zet chuti I pathian kan thang that chu adik mi asi zianga ti le nan zum nak athang zeti pakhat le pakhat nan du do tok nak khal athang vi wawasi churuanga pathian ko khan pol ne na nan ma I thu a kan poro I har sat nak le khrem nak nan tong na chingin tuar thei nak le zum nak nan ne thei ruanga kan mai a ngal zet asi himi hin pathian thu then nak chu adik asi ti alang tari pathian uknak ruangi atuar mi nan si ruanga pathian uknak thon atla ko mi nan si pathian in adik mi atwa ding har satnak alo petu pol I para har satnak a thenter ve ding har satnak atwar tu nan hne na chol damnak alo pe dingi kan ni hnen khala in pe ve ding chumi chu kan boi pa Jesu le hu ham thon akhat mi awan chung mi pol an rat tika atwa ding pathian a hnong tu le kan boi pa Jesu I thu thang tha a chau sang du lo tu pol chu me sa hliau thon a rem hai ding an ni pol chu kum khwa siat ralna an tuar ding boi pa chu aminung le azum tu pol hne ni sin sun loi nak le upat nak chau dingi arat ni a hu ham sun loi nak le boi pa mit mai mulo ding in an ni pol chu non an seding chule nan ni chu nan hnen I kan phuan mi thu thang tha nan zum ruanga boi pa asun loi tu le upat nak apetu pol laka nan tel ding churuanga chat lovin nan rangi thla kan chamna ka si kan pathian I alo ko san nak thon milo in nan nun theina dinga kan dil ring ring acha na hu ham sungin nan du mi hmuwa chu thatna ka kimter in nan zum nak I natron nak chu ama in tam ting ter ram se chuti chun kan boi pa Jesu min chu sun loi nak nan hnen I sin anga dingi kan pathian le boi pa Jesu Christ jang fa nak ruanga nan ni khal in sun loi nak chu a hnen I sin nan nga ve ding chathiang hlim kan share mi ngai thatu za ta pathian in atharin thso na pek sakram se amen